Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم مالك الملك رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد حديثه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Ampure, jelas suare niki nggih. Ndeq rapet laloq mik. Pas nggih. Aran bareh merapet laloq paran melekaken mik niki. Paran telampah. Para jamaah senamian rahimakumullah, jamaah majelis taklim masjid tercinta dewek sami, Masjid Subulus Salam Durian nggih. Pertama-tama dewek mengajak pelungguh sami sareng-sareng menghaturkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun dan telah icanin dewek pelungguh sami beragam berbagai macam nikmat, di mana nikmat niki antara lain nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan raga-raga dewek pelungguh sami. Sehingga alhamdulillah wa syukru lillah, pulih dewek sami sore semangkinan niki leq puase saq jelo ke-12 nggih. Rauh sareng-sareng berijtimak, berkumpul, melaksanakan salaq sekeq ruan jenis macem amal ibadah, teparan aran huduru majalisit ta'lim, menghadiri majelis pengajian atau pengajian atau pengkajian, ya. Dari itu, para jamaah senamian, laki bini rahimakumullah, dewek mengajak pelungguh sami untuk sareng-sareng menghaturkan puji syukur dengan ucapan kalimat sekurang-kurangnya alhamdulillahi syukur atau alhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama dewek pelungguh sami cintai, hormati, dan muliakan. Dane-dane para penglingsir ugama, dane-dane para penglingsir masyarakat, dane-dane para penglingsir adat, utawi dane Bapak Kepala Desa dewek pelungguh sami saq araq leq Desa Durian, dan seluruh perangkat pengurus wilayah. Begitu juga dane-dane pengurus inti Majelis Taklim dewek pelungguh sami saq insyaallah telaksanang selama bulan puasa nggih. Selama bulan puasa bilang jelo ba'da asar. Alhamdulillah. Secara umum seluruh kaum muslimin muslimat, hadirin hadirat, jamaah laki bini, mukminin mukminat rahimakumullah. Saq kedua, salaq sekeq ruan macem ucapan kalimat sebagai amal ibadah dewek sami. Ngiring dengan penuh keikhlasan, dewek pelungguh sami niki mengucapkan kalimat salawat dengan ucapan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan para jamaah senamian rahimakumullah, dewek pelungguh sami niki pulih ruan syafaat pertolongan dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik syafaatul kubra eraq leq padang mahsyar saq terpenting, maupun syafaat pertolongan saq lainan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, mendung ruan jamaah nggih. Laguq dendeq naten tedoang mendung. Karena semangkinan niki insyaallah yaq tebahas tentang perkara-perkara saq tebalaq atau teharamang tekaryang gawe lamun dewek sami niki laki bini dalam keadaan hadas. Hadas beleq maupun hadas maupun perkara-perkara saq tekanggoang, kanggon tekaryang atau tanjurang tebahkan dalam keadaan hadas beleq maupun dalam keadaan hadas. Sampun tebaosin dewek sami siq ampura dane Ustaz Mujitahid nggih, KH SPDI, tentang macam-macam hadas secara umum maraq dua nggih, hadas kodeq, hadas beleq. Lamun hadas kodeq jamaah, mun temele karyang ibadah, terutama sembahyang atau baca Quran, niki syarat mutlak harus dewek sami berwudu. Niki beda ndeq hadas, lamun hadas beleq nenten cukup wudu doang. Laguq mun tehadas beleq berarti yaq temandi julu. Yaq temandi napi aran? Mandi junub. Ndeq junub, laguq junub. Ini araq dalam Quran surat Al-Maidah ayat 6. Niki surat Al-Maidah niki jamaah surat saq kelima mun ndeq khilaf nggih. Pertama surat Al-Fatihah, saq kedua surat Al-Baqarah, saq ketelu surat Al-Imran, saq keempat surat An-Nisa, saq kelima surat Al-Maidah. Rata-rata leq awal ayat, sendeqman tetama leq pembahasan nggih. Rata-rata leq awal ayat surat Al-Maidah, hidangan artinya nggih. Niki bahas siq Allah Subhanahu wa taala berbagai macam jenis makanan. Hidangan makanan saq kanggon tehidangan halal bagi dewek sami konsumsi. Dait embe ruan makanan atau daging saq memang haram bagi dewek sami konsumsi, kelor kena. Atau mangan, atau kaken mun bahasa dewek sami nggih. Nah, setelah membahas ruan makanan, ruan jenis hewan binatang saq halal konsumsi dit haram, ternyata telanjutang naraq pembahasan tentang embe ruan syarat mutlak tekanggo karyang ibadah sembahyang. Sangkaq ndeq pelai ojok keto mun araq beketuan. Awalen tebahas tentang perkara-perkara daging, makanan saq haram dit halal, pelai ojok perkara. Oh, ternyata niki hikmah jamaah. Ndeq neq bagus kualitas ibadah dewek sami. Baik sembahyang, puasa, baca Quran badeq, lamun ndeq kenaq tame ojok bosang dewek sami sebagai asupan makanan tenaga. Engkaq berpengaruh gati makanan leq karakter penjauq ite jamaah. Semakin lueq entame makanan saq ndeq kenaq, niki penelitian ilmiah, berarti kecondongan pikiran tebiasa negatif doang lim pelai. Ya mpoq tegirang iur ba, ya mpoq tegirang umpat ba, ya mpoq tegirang besumpah pal. Ya, ya, saq batalang pahala puasa, hati-hati jamaah. Salaq sekeq al-ghibah, girang ngiur. Saq kedua an-namimah, girang adu domba batur. Terus saq selanjutnya al-kidzbu, girang bedayaq. Laguq araq taq tekanggo bedayaq. Ndeq jari dosa mun tebedayaq, lamun teberniat bejoraq. Iseng-iseng mun bahasa ite contoh. Araq batur, entun leq sugun leq masjid, dewek sami Subul Salam. Mu beketuan. Mbe oleq dateng baru. Akhir menjawab batur saq sugun, "Tuh pekan. Kembeq ni ampoq bedayaq, walahal oleq dateng mas." Ternyata memang aneh jatin beketuan saq kena mbe oleq sugun, mbe oleq dateng. Wantaq gitaq sendiri leq masjid. Payan beketuan, akhir bejoraq, batur bejawab. Tuh, pakan nah. Nah, jari iseng-iseng nun, insyaallah ndeq bedosa jamaah. Nggih. Jari cuma araq malik keadaan darurat, mun tebedayaq tekangguan. Misal tepaksa mun ndeq bedayaq nane, ane mun ndeq jujur nane, mate ne. Kegorok, kesembelih, atau laguq dengan gara-gara alasan tebedayaq, ie selamet jiwan kanggon bedayaq dalam keadaan darurat. Ya, laguq jarang terjadi, insyaallah, nggih. Mun bau jaq silaq dendeq tegirang bedayaq, terutama tegirang bedayaq, ya jamaah ampure, mun teberutang. Kari seminggu dang peliwat. Tetu. Nunasang jamaah bini, tetu taun tu. Menintan secara agama mangkin tang baraq trik caranya. Mun teberutang jamaah, dendeq de bae lupaq kalimat insyaallah. No, jamaah bini terutama, nggih. Side inget, mun araq batur dagang sayuran, kan? Bau ndeq berutang julu. Nggih silaq, insyaallah lemaq aru kesaur. Jari adeq araq kalimat insya. Napi manik Allah leq dalem Quran surat Al-Maidah ayat 6, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi." Eta majak pembahasan hadas malik, nggih. Dengan-dengan saq beriman, lamun eaq gawe, kurang lebih manik Allah. Lamun tiaq karyang sembahyang, saq lima waktu terutama, atau sembahyang sunah. Faghsilu wujuhakum, adeq tebesoq muan. Wa aidiyakum, dait ilal marafiqi, sampai siku. Laguq lamun tanjurang siq ulama, dendeq lepas selalu, adeq lebihan malik. Lil ihtiyat, bahasan ulama, araqan lebih siq kurang. Mana? Araqan lebih siq kurang. Araq niki. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Terus ampure niki tusep atau tesapu. Ulun dah. Niki mana-mana sepertelu, seperempat bahasan ulama, basah. Lamun jamaah bini kan cara lain, tabeq selain sing ngelem meno, nggih. Niki mewakili kenan. Ampure sengaja ntang buka sumpu. Ya, ada yang saja. Quran Nabi tang tak dina ampure. Bareh jari contoh niki aran ya, saq tebalaq tetegan, saq tebalaq nggih. Jari adeq teusap ulu nggih, sepertelu atau seperempat basah kanca nae sampai matan nae. Nah, niki saq pertama malik. Ternyata ayat niki jamaah, ni saq pertama poin, membahas tentang syarat mutlak tekanggo karyang sembahyang. Kenyikan manusia, dewek sami sebagai panjak Allah saq beragama Islam dalam keadaan hadas kodeq laguq mun seni. Potongan ayat saq pertama. Dalam keadaan hadas, karena saq tebahas baru, mulai leq bisoq mua, nggih, terus bisoq ime, ulu, nae niki udu kena. Kaifiat cara tekaryang wudu. Berarti lamun te ndeq udu, ndeq ne sah sembahyang secara otomatis. Napi dalil? Hadis ayat saq baru. Saq kedua, hadis Nabi. "La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddoa." Ndeq nyaq terimaq siq Allah sembahyang, pekarya sembahyang dewek sami, lamun te dalam keadaan hadas beleq maupun kodeq, lamun te ndeq mandi junub mun beleq hadas, atau lamun te ndeq wudu dalam keadaan hadas kodeq. Maraq niki jamaah. Jari, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Ya kaidah usul fikih. Nah, jari, wudu julu sebagai syarat mutlak, ya ampoq ne sah pekarya sembahyang. Niki poin saq pertama. Napi lanjutan manik Allah? "Wa in kuntum junuban fattahharu." Lamun dalam keadaan junub, nah niki jaq hadas beleq bahasan. Hadas ndeq ruan macem-macem, antara lain hadas beleq saq sebut leq dalam kitab Fathul Qarib Al-Mujib. Nggih, saq pertama iltiqaul khitanain, bertemunya dua alat senjata teni jamaah bini. Senjata dengan nine maupun senjata dengan lamun bedait. Nggih. Nah, angkaq nih, idza jalasa, nggih, baina syu'abihal arba'. Lamun dengan mame, mohon maaf niki jaq agak dalem, ndeq kembe nggih. Laguq aran jaq pekih nggih. Lamun jamaah laki bejorak-jorak kance sebiniqan. Adinda, Ustaz. Antara syu'abi empat anggota, saq kenan empat anggota iman kiri kanan atau kanan kiri kance naen empat jari nggih. Sekeq, due, telu, empat, nggih. Wa massa. Wa massa. Dait araq keadaan, wa massal khitanul khitana. Keadaan bekentuk, cara ite bekentukan. Nggih, antara senjatan jamaah bini kance jamaah laki, wajabal ghuslu, wajib hukum temandi. Wa illam yunzil, timaq jaq ndeq subun aiq, aiq. Paham dah jamaah, ha? Nggih. Jari munah bekentukan jaq si pinateh. Mandi ju. In kuntum junuban fattahharu. Apa kanan bersuci? Bersuci maknanya di sana mandi junub. Napi niat mandi junub? Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari lillahi ta'ala atau fardhan lillahi ta'ala. Aku sengaja berniat mandi, kangkat, petelang ruan hadas beleq karena Allah Ta'ala. Laguq sendeqman telanjut jamaah niki. Apa jaq beda najis kance hadas? Nah, niki duit saq ndeqman wikan. Ning kembe tebahas nggih. Salaq sekeq beda najis kance hadas jamaah. Lamun najis niki sifat konkret. Apa makna konkret? Baun teserminan. Baun teserio najis. Lamun hadas jaq niki sifat abstrak kenen tebar. Ndeq bau teserminan. Mun wah hadas batur dewek sami berarti selapuq niki kotor. Lamun najis belum tentu selapuq kotor. Tetu tande. Mare ampure tayin belincak kete. Berarti te doang senoh segerah ni kotor endah. Laguq lamun hadas, mun toh mengecap satu hadas selapuqan kotor. Jadi ya perbedaan antara najis kance hadas. Sangkaq luar biasa niki pengajian dan jamaah adeq saq tetu-tetu wikan dait sempurna ta'amal ibadah. Nu saq kedua. Pertama baruq sembahyang adinda wudu, saq kedua mandi junub, nggih, saq ketelu. Wa in kuntum, lanjutan ayat saq baruq, Al-Maidah ayat 6. Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba ila akhiril ayah. Lamun te dalam keadaan sakit, sungkan, nggih. Au ala safarin, dalam keadaan perjalanan, musafir, au jaa ahadun minkum minal ghaiti, atau nanen tengkah kedah hajat. Buang air besar, buang air. Au lamastumun nisa, malik, atau wah tekentuk dengan nine ni jamaah laki. Angkaq beda pendapat ulama ampure. Berembe hukum lamun araq nine mame, mame nine bekentukan kulit. Tabe ni. Bekentukan kulit. Batal ndeq wudu? Lamun ite Syafi'iyah batal. Mazhab. Batal. Laguq selain mahram. Batal. Termasuk senine semame. Batal. Kentukan batal wudu. Niki ite ye kadun. Lamun tedait ni, ampun sengaja tang bahas campuran, ndeq tang apa mele campur-campur, nggih. Laguq lamun tedait araq batur ternyata bekentukan ni laguq paran ke. Anu cara menurut aku. Berarti araq pegangan ni endah jamaah. Araq teparan aran mazhab Hanafiyah. Niki peletak dasar mazhab paling julu, Imam basan beliau di dalam mazhab, nggih. Jari mun araq nine mame bekentukan iman, ndeq batal wudu. Kembe? Karena maksud leq dalam ayat surat Al-Maidah saq baruq, au lamastumun nisa, atau tebekentukan kance dengan nine, nu jimaq kenan bahasa. Lamun berhubungan biologis, jaq batal wudu. Lamun bekentukan biasa, jaq ndeq batal basen leq dalem mazhab Hanafiyah. Laguq dendeq tekadu eno, ndeq ie tekadu soal lagi. Laguq adeq saq wikan bareh, dendeq sekediq-kediq paran batur sesat kenan, nah kan? Ah, sesat die. Nah, jari ndeq batal. Karena basen, tenapsu tawen ndeq bekentukan kance dengan nine, ndeq batal. Lamun mazhab Hanafiyah. Beda malik dait mazhab Malikiyah, Imam Maliki. Nggih. Lamun beliau basen, lamun napsu bekentukan jaq batal. Lamun ndeq napsu jaq ndeq batal. Beda dait ite napsu tawen ndeq napsu tetep batal. Apa maknan ihtiyaton, tehati-hati? Lamun teq kadu mazhab Hanafi, te misal mangkin nggih. Lamun teq ngadu nih, sang sembarangan bade araq guru bajang tegen iman murid saq deret-deret. Tetu taun deh. Dem, araq tiang no bajang te no toaq tang nih, jamaah bini. Masih tilah lah. Aku ranti majak kurus kene enggak. Ampun. Sila. Sembarangan bareh, yang pot tebalaq, dendeq tegirang sembarangan pindah mazhab. Ndeq tekanggo. Karena syarat tepindah mazhab jamaah, tiang pribadi saq tekena tuan guru siq pelungguh sami, ndeq tang man menurut tang nyocok pindah mazhab sembarang. Karena harus tapal kuasai dalil empat mazhab tu. Baru tekanggo sembarangan pindah mazhab. Laguq araq doq saq memang tekanggoang dengan dasar ad-daruratu tubihul mahzurat. Saq mule ndeq kanggo, jari kanggo. Mbe contoh pindah mazhab Syafi'i ojok saq lainan. Kenyikan tekariang tawaf ifadah atau tawaf qudum atau tawaf wada dan lain, karena to jaq darurat. Segerah teq kadu Syafi'i. Bekentukan sekediq batal wudu. Berembe tentang wudu doang. Dait tanden teq mampu wudu doang. Nuq rame to sang tegenjah emoq siq batu. Kanggo hukum pindah mazhab dengan alasan ad-daruratu tubihul mahzurat. Saq mule ndeq kanggo hukum dasar karena keadaan maksa kanggo jari. Laguq ampure tang bahasa sekediq malik niki. Araq mangkin ie girang, ndeq tekanggo girang istihfaf, ringan-ringanan hukum, jamaah. Karena sin saq araq leq kitab Kifayatul Akhyar, syarat-syarat dengan kanggo ndeq puase, mun dalam keadaan bekerja keras, salaq sekeq. Angkaq lueq, ndeq nape, insyaallah ndaraq bade dente jangge. Laguq araq najong bale piran beketuan. Anu, tuan guru tiang ndeq tang care puase, kembe, sisaq merampek. Banyak, banyak maraq niki kasus. Karena memang ada dalil jamaah, araq dalil leq kitab ite, mazhab ite. Cuma tukure julu, kadar darurat niki maraq berembe. Ternyata basen ulama, darurat senu saq terpaksa nuk, wah mate ukuran baru kanggo polah, kayak atau baru kanggo ndeq puase. Wah mate ukuran, jika nok merampek unggat sesak napas. Ampun adinda niki contoh. Mun ndeq tebenginem ndeq sehat. Alias mate. Enu jaq kanggo ni jamaah. Laguq dendeq sekediq-kediq ni gawe merampek kanggo ndeq puase yang darurat. Ya kenan berarti istihfaf, meringan-ringankan hukum. Nah, niki araq telu hukum leq dalam surat Maidah, antara lain, saq pertama surut wudu, hukum wudu, kan tersebut secara tartib niki adinda. "Idza qumtum ila shalah," mun mele karyang sembahyang, manik Allah, gawe sembahyang, berarti termasuk niatnya disebut di sana. Jadi, di sanalah, inilah dalil bahwa rukun wudu niki tertib araq. Terakhir kan tartib. Disebut memang secara tartib oleh Allah leq dalam surat Al-Maidah. "Qumtum ila shalah," niat entah matu. "Faghsilu," masuk mua, terus ila akhir sampai naik. Jadi disebut di sana tentang hukum wudu. Nggih, hukum wudu saq pertama. Saq kedua disebut di sana tentang hukum mandi junub dari hadas besar. Nggih. Saq ketelu tersebut malik araq hukum tayamum. Niki alternatif pilihan atau solusi lamun misal araq leq antara dewek sami niki ndeq araq aiq dait. Ndeq araq aiq. Atau araq aiq laguq enggan cukup siq te meriap doang. No, kanggo tayamum. Khusus enggaq disiq temeriap doang aiq no. Mun te ndeq meriap kan bareh nyalaq kelapahan. Jadi ndeq tao khusus sembahyang. Jadi terutama nge kade meriap aiq niki. Bareh mun uduq jaq tayamum tente. Nah, maraq niki. Atau alasan niki ndeq napan ndaraq aiq. Araq aiq, nggih. Araq aiq, laguq alasan keadaan masing-masing mungkin dalam keadaan sakit parah. Anden te kentuk aiq, wah sere parah penyakit. Nu jaq kanggon bertayamum. Mun araq beketuan kanggon ndeq mandi junub bertayamum. Ya boleh, ndak ada masalah. Ndak ada yang, cuma ndeq lah gutik leq kelepek. Iya, basan tadi tuan begelundung. Biasa tayamum kan debu kadun kelepek. Berarti nane mun tayamum. Mandi junub segera deh begutik kan. Terjadi di zaman sahabat. Makanya dilarang oleh Rasulullah. Ndeq yan tayamum mandi junub. Para jamaah senamian rahimakumullah. Saya ulang juluq niki. Mbe sebab baruq sugun aiq, bertemunya dua jenis kelamin. Baik niki en sugun aiq ma atau ndeq, nggih. Saq kedua, inzalul mani. Keluarnya air mani dewek sami, laki maupun perempuan, baik disengaja maupun tidak, dalam keadaan tidur atau dalam keadaan sadar, wajib hukum mandi junub. Saq ketelu, al mautu illa syahid. Dalam keadaan mate. Posisi keadaan mate berarti termasuk niki dalam keadaan junub. Nah, oke, yang pun tepandi. Aduh, dah deh. Yang pun tepan. Nah, niki hukum musytarak kunin teparan. Apa kenan musytarak? Baun araq leq dengan nina maupun mama. Saq baruq berhubungan, baun nina mama. Terus tawan deh. Terus saq sugun aiq man, nggih, baun leq nina mama. Terus saq meninggal dunia, nina. Nah, laguq araq aran hukum mukhtas. Khusus niki jaq taoq tedait leq jamaah bini. Niki penyebab tejunub. Mbe pertama, al haidu, nggih, wan nifasu, saq kedua, saq ketelu, wal wiladatu. Mun jamaah bini haid, berarti bareh mandi suci, mun engkah haid, nggih. Atau nanen engkah melahirkan, atau nifas. Nifas biasa 40 jelo, 60 jelo, atau lahzatan, seberat. Menasang paham dah jamaah? Paham. Niki penyebab te dalam keadaan junub wajib hukum temandi, yang pun tekanggo karyang sembahyang. Laguq dendeq nah lupaq udu endah. Nggih. Dendeq lupaq udu. Nah, apa saq batalang udu? Nah, niki juluq adeq saq bahas, bareh tojok saq, nggih. Saq batalang wudu, saq pertama, ma kharaja min ahadis sabilain. Apa saq sugun leq antara dua jalan. Jalan senjata rahasia maupun loang. Nah, pelungguh sebut, nggih, paham dah nggih. Lamun araq kasus mun sugun emas misal. Anden emas sugun 5 gram, tetep batal wudu. No, kelelen. Tetep no hukum fikihnya. Anden mutiara sugun, batal wudu. Jadi ndeq hanya kotoran doang nggih, aiq peneq maupun BAB nggih. Tayu bahasa itu sila nggih. Jadi ndeq hanya apa-apa sugun pokok leq dua jalan seno jaq berarti batal wudu. Nah, ma kharaja min ahadis sabilain. Saq kedua, an-naumu min ala ghairi haiatil mutamakkin. Nah, saq benge batal wudu. Mun temen sare pirem dalam keadaan memang ndeq tetep keadaan saq tukun bani. Nah, tapi rembe teng ta contoh nggih. Anilah tongkin besila nggih. Tongkin mu sampen tenyelungkek. Melangkar. Paham dah jamaah? Nah, batal. Kembeq ni ampun tebatalang, ternyata standar ukuran mun wah nyelungkek. Enu berarti telang kesadaran. Ngerti ndak, Dinda? Berarti pada hukum ndit dengan batal wudu dalam keadaan mabuk. Penyebab nggih. Atau dalam keadaan mensare pirem. Iya kan, kan pirem tendah timat jaq meni-meni maraq dengan zikir kan. Walhal dengan ngipi. Nggih. Nah, jadi Itu standar ukurannya. Terus saq selanjut, para jamaah senamian. Zawalul aqli bisakrin au marodin. Telang kesadaran dengan penyebab mabuk, nggih, atau dengan penyebab sakit. Dengan penyebab mabuk atau dengan penyebab sakit. Jadi lamun tepaleng kena, andin teq ketaon ndeq kenan paleng. Apa kenan paleng? Pingsan. Oke, kita lanjut nggih. Adeq sabar. Aran jaq lueq deq meriap ni jamaah nggih. Kedemen tang jamaah. Mudah-mudahan meni ente lemaq mun tang bukaq majelis tang tegelundung. Mudah-mudahan lueq ulih hadir. Karena lueq ngendeng nunas jamaah, sila dah bukaan. Laguq bulan puasa ya, dah timaq bulan puasa. Nusiq luar biasa jamaah mangkin. Jari ndeq peduli em bulan puasa, bulan ngantok, bulan lemes, bulan lapah hitam, yang penting ngaji. Nah, laguq alasan tang ndeqman buka karena ya sede penyengker nadinda. Jari masih lueq ampura beres saq girang begeliwes. Dendeq saq sampe toq de melinggih lemaq dalam keadaan najis. Nah, ya ampun tang ndeqman buka. Lemaq mudah-mudahan saq pulih lueq hadir mun tang buka. Lemaq sureq siarang leq masjid. Nunas leq Subulus Salam. Para jamaah senamian rahimakumullah. Jari saq ndeq tekanggo gawe karyang mun tedalem keadaan, nggih, keadaan hadas beleq maupun hadas pertama as-shalat. Karyang sembahyang. Karyang sembahyang. Apa manik Allah? Nggih. La tuqbalu shalatun bi ghairi tuhurin wala shadaqatun min ghululin. Mutlak ndeq neq terimaq sembahyang dewek sami, sembahyang laguq ndeq toaq wudu. Atau bertayam. Niki pertama. Saq kedua, ni perlu tebahas endah sekediq. Wala shadaqatun min ghululin. Ndeq terimaq sedekah batur, mun isiq saq besedekah hasil korupsi, hasil nipu. Jari ndaraq kenan tebesedekah jamaah. Lamun hasil tekorupsi, kepeng. Kesedekahang julu adeq saq suci, kepeng. Saq sejuta sedekahang ke 25.000, mudah saq suci. Laguq hasil nipu bedaya, berarti tidak akan diterima sedekah. Ini sudah jelas. Jari araq anda dendeq sedekahang, paling bagus tetulakang ya menang. Paling bagus tetu, karena araq kasus leq zaman Nabi, leq salaq sekeq peperangan, araq sahabat meninggal dunia, tetenaq Nabi sembahyangang jenazah beliau saq bersangkutan meninggal dunia. Laguq Nabi apa basan? Ndeq sembahyangang, seolah-olah beruan nyengar. Menggah sili. Ah, kamu apa dah sembahyangang, aku jaq ndeq. Kurang lebih maraq niki cara Nabi. Akhir beketuan sahabat. Apa penyebab Nabi mentialoq mimik, nggih, ruan sampai berua kesel, kecewa, menggah sili, terus langsung kena, "Kamu pada be sembahyang, mun aku jaq ndeq." Akhir beketuan salaq sekeq Nabi, salaq sekeq sahabat ojok Nabi apa basan? "Ya Rasulullah, apa penyebab yang pok dan ndeq mele sembahyangan jenazah sahabat saq baru?" Dia wah korupsi karo 11.000 menjerit. 2 dirham men, laguq mun konversi ojok rupiah sekitar karo 11.000. Angkaq tehati-hati lamun jari pengurus masjid. Mohon maaf nih, ndeq tanggap pengurus masjid, nggih. Terus pokok ampura kan dah, nggih. Apapun, pokok selama terjadi pemimpin, tehati-hati apalagi terjadi bendahara. Ampura dinda niki nasihat, bareng-bareng saling nasihat. Para jamaah saya niki saq pertama sembahyang. Ndeq tekanggo karyang mun dalem keadaan junub, hadas beleq maupun hadas kodeq. Saq kedua. Saq kedua. At-tawafu bil baitil haram. Tekaryang tawaf. Tawaf ifadah. Wajib niki rukunnya, nggih, atau wada atau wida ini teparan, nggih, maupun tawaf-tawaf sunnah seperti tawaf kudum ini teparan. Kapan selamet dateng, langsung tetawap. Haram ndeq tekanggo hukum tekareang tawap, lamun tedalem keadaan berhadas. Kembeq ngiampoq tawap endah teharamang tekareang mun dalem keadaan berhadas beleq atau kodeq? Ternyata pengendika Rasulullah, bahasan ulama jelasan, "Li'anna tawafa bimanzilatis sholati." Karena tawap niki pada kedudukan dit sembahyang. Cuma toq bedan sembahyang kanca tawap, jamaah, mun tekareang sembahyang, ndeq tekanggo ngeraos. Tetu utawi ndeq? Bareng ya, badan tengeremon. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Mun goreng pindang tu anu, jagang pindang tia julu. Arrahmanirrahim. Ndeq kanggo. Sembahyang. Laguq lamun tawap jaq kang. Niki toq bedan. Cuman kedudukannya sama. Sehingga mun dengan hadas, beleq kodeq, ndeq kanggo kareang tawaf. Sebagai rukun daripada haji, salaq sekeq ni antara saq enem. Saq ketelu, selanjutnya, qiraatul Qur'ani wa hamluhu wa massuhu. Ndeq tekanggo baca Qur'an. Ndeq tekanggo tegen, ndeq tekanggo jauq. Ndeq teaq baca Qur'an, tidak apa-apa, tidak ada masalah. Jadi kanggon bismillahirrahmanirrahim. Atau tebedoa, misal, leq dalem sembahyang, salat dewek sami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dendeq teberniat baca Qur'an, teberniat bedoa, karena doa niki kan. Berarti tidak apa, no problem lamun bahasa Inggris. Tidak ada masalah. No, tak usah kanggo. Selanjut, mun te baca jari tasbih. Wirid misal. Tasbih, Allahu Akbar kan, Allah arane kan. Subhanalladzi asra itu tasbih, berarti Quran. Laguq lamun jari wirid, tidak apa-apa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La ilaha illallah. Itu ayat Quran juga. Tapi untuk wirid, zikir, tidak apa-apa. Jadi, ia tak usah kadu pengendika Rasulullah. Innamal a'malu binniyat. Jadi, saq pertama sembahyang, kedua tawaf, ketelu baca Quran, jauq, tegen, dan lain sebagainya. Saq keempat jamaah, nggih, saq keempat. Tebalaq te al-muksu fil masjidi. Laguq niki jaq khusus untuk saq hadas beleq. Menetap leq masjid. Iktikaf contoh lemaq leq akhir-akhir bulan Ramadan. 10 terakhir bulan Ramadan, kali 10 jelo lah, nggih. Jadi, syarat iktikaf niki salaq sekeq, mana-mana bau tumakninah entan temendot. Sekedar ukuran tetumakninah. Laguq berembe lamun dengan haid. Nah, kan hadas, tidak boleh. Al-muksu. Saq mendot berdiam di masjid ndeq kanggo. Side ingetang ini, ndeq kanggo. Laguq lamun teliwat, nah niki perkara. Anu, tiang dong guru kebetulan, wah tang liwat, siq darurat, ndaraq jalan lain ini contoh. Lawang, ndaraq lawang niki nggih. Ande naraq masjid bede lawang niki. Lawang daya, lawang lah. Ndaraq no jalan lain tuan guru. Akhir mun tang buka lawang masjid kan. Mun tang nyelonong jalan daya, ojok lauq. Kanggo ndeq dengan haid ni, tidak ada masalah. Laguq dalam keadaan tetu-tetu darurat, liwat soal ndeq tetep mentelah. Paham dah jamaah? Cuma side ingat, mun ndeq araq jalan lain malik. Endah, no syarat. Mun ndaraq jalan lain. Karena ihtiyat kita membangun. Berembe mun sekedar liwat leq leah tuan guru. Apa masalah? Nah, lamun hadas kodeq ya tidak ada masalah. Ndeq uduk dang mendot beleq masjid. Misalnya wah neneq balik nggih, wah ngentut ya apa masalah. Nah, kanggo hukum nih. Hadas kodeq beleq menghadiri majelis pengajian maraq niki. Selama tempatnya bukan di anden leq masjid tanah hadir pengajian maraq niki kan masjid. Laguq luah oleq, tidak ada masalah. Kan araq mbedeq leq luah mangkin nggih. Mungkin dalam keadaan haid mbedeq nggih dan lain sebagainya, jamaah bini laguq haid ndeq jamaah laki. Jadi ndeq paran jamaah laki, baru wah haid kamu ni kasus. Dari saq haid niki jamaah bini, dari ndeq naraq haid jamaah lah laki. Nah niki side ingetang. Jadi ndeq kanggo menetap leq masjid. Wabil khusus untuk yang berhadas besar. besar. Lamun hadas kecil atau hadas besar kecil yakni kanggon hadiri majelis taklim, majelis zikir, selaman taoq tendeq leq mas. Cuman basen ulama sida inget deh niki, min su'il adab, kurang akhlak. Ampura mun basa kasar, dendeq dah tersinggung nggih. Mun basa kasar, kurang ajar dah. Angkaq wah dengah pirengan dengan toaq kena meni. Nampak dalam keadaan junub kamu nane ndeqman mandi. Nggih. Dendeq mangan. Dendeq wudu. Karena haram hukum. Haram menu basa nane lagu. Laguq ternyata jamaah haram niki ndeq berdosa kena. Anden dalam keadaan junub nih, nggih. Mun tebenasi bekelor, nggih, ngudut nih jamaah laki, nggih. Ndak apa-apa, haram nu kena, haram nu min su'il adab, kurang bagus. Jari ndeq sampai bedosa. Oke, tebalaq tedendeq menetap leq masjid. Para jamaah senamian rahimakumullah. Jam pira wah, Dinda? Loh, kepeteng ruan niki, nggih. Peteng ruan. Mudah-mudahan tetep dijamin sehat wal afiat. Pekarya. Mangkin mana tanggal 12-an jaq beridap nek tutuq niki. Bagi tiang laguq ampura. Pokok lamun Ramadan niki munah tamat tanggal 11 bagi dewek seolah-olah en tutuq. En selesai. Nunasang penyebab mulai dewek pribadi karena lueq kesibukan dan ngaji. Jari munah tanggal 14, 15, lalu ndang ngaji Nuzulul. Ndeq terasa bareh bara-baran tuah lebaran kan. Bara-baran teh lebaran mu sila jamaah saq tercinta nggih. Mbe-mbe toq majelis taklim, masya Allah. Lueq sebenar perubahan. Niki doang badeq ke ngakun jamaah bini adinda. Saq mula mohon maaf, dendeq dah tersinggung man, ini tahu. Saq mula kurang tepat, kurang bagus, kurang nyocok entan berpakaian jamaah bini saq bejulu. Laguq gara-gara rajin hadiri majelis pengajian, majelis taklim, alhamdulillah hampir rata-rata begamis. Tetu tahu ndeq? Nu hikmah. Laki-laki jaq ndeq naraq sampai berjilbab ya. Segerahnya pada berjilbab ada. Nah, jamaah ini sila. Siq luar biasa. Bahkan siq ruan hikmah tehadiri majelis taklim jamaah. Kan jaq lebih afdal, lebih utama daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. 1000 rakaat. Laguq pesan dang mun dah sembahyang tarawih, jamaah, sida karyang sembahyang ba'diyah dulu. Karena lebih utama nano endah. Dendeq teremehang ba'diyah dua rakaat setelah isya, usalli sunnatal isya'i rak'ataini ba'diyatan lillahi. Adeq naraq ji pelalang nendah kena nano. Jadi antara pekarya sembahyang tarawih, pekaryan kaja sembahyang wajib, telalang isiq sembahyang sunat saq biasa. Jadi tekaryang sembahyang ba'diyah dua rakaat, baru sembahyang tarawih. Nu salaq sekeq hikmah. Selanjut para jamaah senamian rahimakumullah. Nu luar biasa ternyata saq aran hadir pengajian. Telumbar ojok taoq saq positif santer luar biasa. Mbe contoh? Nah, cokor. Cokor kanan teniki ia jauq rahmat kasih sayang Allah. Cokor kirin tia jauq barokah. Berkat.